Hello everybody. This is an old King's copier, a cyclostyle from around 1920. It comes in this carton box. It seems a show box. It's an old system for doing copies, a manual cyclostyle, so to say. Inside there is the cyclostyle, this roller. This is the device used to do the copies. It's a roller with an handle, covered with absorbent material, to absorb the ink. Inside there is a metal roller, to press better on the copy. It's perforated inside, so when you press it, the ink in excess pass through the holes without dirting the paper. There are two manuals. This one of four pages, in some parts, is dirty of ink. The other, manual, is a quick information guide. It's only a page with some tips. It appears to be mimeographed with red ink. These are three packages with the waxed paper to prepare the stencils. It is the original uh, waxed paper of 1920s, for the Kings copier. There is also a brush for applying uh, the ink on the roller, and the printing plate to prepare the stencil. I will try to do some copies using the original waxed paper of this old cyclostyle. It's an uh, old uh, British patent uh, mimeograph also the brush is made in England. At those times, if you wanted to do a copy of a piece of writing, the most common system was a mimeograph. There were big mimeographs like this Gestetner, but also portable ones like this. Of course, this one is much easier to use, but both work in the same way. The mimeograph rely on a master page The matrix. The matrix is a paper covered of uh, wax, like this. When you write uh, on this paper with uh, a stylus or with a typewriter, you remove the wax, making the sheet of paper permeable to the ink at that point. You see? The ink passed uh, only through the holes. And uh, you can use this matrix to do many copies. The manual tells that, with this mimeograph, you can do around 400 copies from one stencil with an inking at the speed of 60 copies per minute. But let's try to do some copies with this mimeograph. First of all, I have to prepare the matrix. I will use the original wax paper from 1920s after so many time the wax covering the paper has melt and the sheet of paper are stuck together i try to separate them with the heat it. since it's wax it should work very carefully and very slowly and there another ok i did it i made it to separate some of them now i will prepare the stencil writing on it the waxed paper should be placed on the writing plate I smooth down the stencil so that it clings to the plate. I will use this as a stylus. I will write on the stencil with the stylus. The stencil is very old, so I cannot write something very complicated and I have to use big characters. The stencil is made of thin paper, so to be permeated by the ink and it's very delicate. Before taking the stencil from the writing plate, I brush over the surface to remove any particles or of wax. The stylus, writing on the matrix, have consumed the wax on its surface. It can be seen well against the light. The wax has been removed by the stylus during the writing and you see through the writings. Now in these points the ink can permeate the paper but the ink cannot pass through the wax. For the stencil you could use also a typewriter. The result would be something like this. Now I have to ink the roller of the mimeograph. I use the original brush to ink the printing surface of the roller. After inking the first time, several minutes must pass to let it so keen. Then the roller must be hinged again with the brush and let it soak in. You must continue to apply the ink till the under pad become completely soaked. I place the stencil face inwards on the ink pad. I fix one end with the clip. I smooth the stencil over the pad carefully to ensure complete and even contact. The stencil is too short, and I fasten the other side with Scotch tape. Now I pass the roller on the paper. Let's see what happens. Here's the first copy, not uh, very good. Let's try again better. Here another copy again. Of course, the characters are very thick, because the stencil is very old. But it's not bad, since the accessories have 100 years. Here are some copies made. okay this mimeograph, after 100 years, is still doing copies, with its original accessories. Don't you think it's fantastic? in one of the next videos i will try to do some copies with uh, this old ronio 5 from uh, 1910 i hope uh, also this uh, can do copies have a nice day